Hey, ben bir kirpi. Dikenlerim sayesinde kendimi yabancılardan koruyabiliyorum. Selam çocuklar. Ben Filim. Hortumumu hem yemek yemek hem de su içmek için kullanırım. Kanatlarımı fark ettiniz mi? Ben bir kelebek. Renkli kanatlarım beni çok özel yapar. Karanlıkta kim var kim yok görürüm. Ben bir baykuşum. Vız vız. Ben bir arıyım. Çiçeklerden polen toplayarak doğaya yardım ediyorum. Vuhu. Ben bir köpeğim. Dolaşmayı ve yeni dostlar edinmeyi çok seviyorum. Bence de biraz kurnaz görünmüyor muyum? Ben bir tilkiyim. Ben bir kaplumbağayım. Ama yavaş da olsam hep hedefime ulaşırım. Hadi bakalım, kim daha hızlı zıplıyor? Ben bir tavşanım. Bu neşeli ormanda oyun oynamaya bayılıyorum.